ADC ang kuno dino kuno no sa saka je ADC no rang rohoya. Na, ADC no, ADC ni je nangmani. ADC no jodi nangmani. Nini, chini joto beton batta joto ribai khai bwswk tong, total chini hisab khaina khe 92 koti taka. Nini 1182 kilometer, 1182 kilometer. 5000 koti taka ni upor. Abo to state government bibhinno block ni madhyome khayo, nini department ni madhyome. Ang no, ang mane chini, mane chwng je documents reference hisab le nini 1182 kilometer lama tongo ADC o. 5 koti rang rw, 5 koti 1 kilometer metalling carpeting khaina khe 1 koti taka bai 5 kilometer se khaimani se. Budget ni bade. Or ang lep tangwi ko diap tai baki lama se khaiman ba. Amne tabuk ni bortomane chini ADC ni CM. ADC ni CM chini Purno Babu no amne kicha details na je Bikash Babu. Budget ni bade pode rodohor. Budget ni, bo budget to romjakya. Budget ni pore lama. Aisa, budget ni baire nwng tamo tamo se point ni department hoite rohoka nwng sana ba? Budget ni baire ang nono details, ang nono. Bon minister na, na, budget ni baire, budget ni baire bobo tini ka nwng sali. Budget ni baire mo o je tamo, ei je, na, na, budget ni phara ang saono. Synthetic football mat, mo budget romjak kwrwi. Omo ta agino ri paisa ble. Tabuk kwtal, kwtal. Kwtal. Tinta Eklavya, mane tam hina, tinta sanction wngkha. Kwtal. Eklavya school. Na, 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 synthetic, new, new, new. Mat. Tarpore smoke house. Smoke house aba. Smoke house aba. Ang si usang si, ang si sanction ni sanction. Acha, thik tong, abo tok chini bagwi obo. Mane, ADC ni je budget, budget, ang to budget no nasiya. Nini budget ni to budget sogwi na. Te alada ani O smoke house agi no abo tongo, jokhon ang zonal chairman tongphuru, aphuru 300 ni upor west o nini koi rinani kok tongmani. Smoke house ni. Kintu abo riya, abo dismiss khaikha. Jeta EM rok je rimani. Je EM rok je requisition kuno na khe ang joto sanction khai rw. Kuno EM saimanglak ani uja phaiwi sanmani pore yak khali thangkha. Somporke nwng tamo sana muchung sadi. Songbidano je tongmani. Obo to Songbidhan article. Songbidhano je tongma tongma. 2 by 3 ble, article 2 by 3 ble. Obo to article 2 by 3 ble. Ani kok khai Bharat borso ni onek jaga kwtal kwtal state khaikha. Songbidhan ni bising tongkha khe kono chwng bo wngya. Apoti kwrwi na ble na, Greater Tipraland ni apoti kwrwi na ble. Na, na, Songbidhan ni bising twi thangkhe to mo to norok to India ni Constitution bisingo India ni ei je China o kagwi thana, Pakistan kagwi thana saya ble. India ni bisingo tongwi norok Modi ji bo sao wngnai, rinai. Aboni bagwi norok tok khai tongo. No, no, rinai hini saka. 5 bosor IPFT ni rinai, rinai himang asing kok khaika. Tabuk bo chwngno sai kok rinai hini. Tok khai tongle norok. Delhi phai di, ya kok khai di hini. Maharaj bai, Amit Shah, buphuru rinai norok. Tok khai tongle. Norok buphuru rinai sadi chwngno. IPFT sanliya ble ata. Aboni bagwi. IPFT Tipraland sanliya. Tripura bro, Tipraland sanliya ble IPFT. IPFT Tipraland sanliya ble. IPFT tabo Tipraland sanu o sikango. AK Mishra bai malai phuru boro memorandum rijak. Boro memorandum. Shukla Charan memorandum rijak. Tipraland ni. Dada, nwng samani abo thik. Chini NC sir kwthang tong phuru. Bono gana twi no. Pore chini NC sir kunu protibad khaini bagwi no. IPFT tini nirmul wngkha na ble. Tabuk nong ta, tabuk chini assembly o IPFT songdari montri wng tongkha na ble. Ek somoyo chwng noi jona ni bising chwng aat jona. Chini fitting phaio chini Mongol Babu or tongo bortoman. Ang niji bo ani kok hiya kai mo. Norok jara MLA tongnai minister tongnai create khai di. Create khai di. IPFT tong tong. Chini dabi no bad disi. IPFT ni dabi no phano ridi. IPFT je Tipraland san tongmani abono phano chwng oro chini assembly o tisa. Borom riyo chwng, obossoi borom no chwng. Bubagrano borom riyo na muchung. Bubagrano jotesto borom riyo. Tabuk chwng hai Tiprasa jara kwrwng bono bo borom riyo. Welcome khai tongo, chini tabuk chini sitting most welcome. Chini montri tabuk kaitham khatijak tongo tabuk. Bongni department bo khatijak, montri bo khatijak, chairman, montri bo joto no khatijak bongni. Chwng montri ni lubya. Thik ase. Ai Gita tongre. Tongre. Chini banta jodi khatijak tong hwnkhe. Borokno chini borokno mane chini kok ya kai chini nini chubana nang. Request tongnai je chini bisingo kus kus ar kuses abo hai khe khai chwng bahai khe chini Tiprasano constitution solution rwi man abono tei chwng kisisa kuthuk khe chwng uansugwi chini bisingo understanding phaina nangnai abo politically ya hai se chini bisingo society understanding phaina nangnai ba understanding bisingo no Chini political bo haino chwng kaisa understanding o phaina nangnai. Obono ani request. Sir, norok tini oro khoroktham malaimani, norokni naharmung bai ba kok kwchang Naharmung bolte chini, mane, personally, chwng, ang belai khe tongthokha ebong khub khusi, obo rajnoitik ni phataro. Mo kuno rajnoitik ni bisingo ya, mo rajnoitik ni phataro. Sir, lukurokno obono twi tamo kok kwcharna muchung kisa. Lukurok CPM no harina bagwi no chwng joto kisu, chwng norok bo lorai khe, chwng bo lorai khe. Nokni uddesho, chini uddesho joto thansa ya. Tar mane tabuk chini bubagra message riya kho musuk si kok le. Bubagra green signal likhai to khanan simi norok sima. Keda? Nwng paikha na ble, tabuk sasuana. Gai tabuk chwng bo nayo, norok bai chwng thansa khai samung tangnani. Norokni banta chwng montri kaitham khatijak tongo. Norok buphuru se phainai sasirimo. Montri to miyano Podolochon bo saka JP Nadda hai khai ta. Nahi, mo, actually mo to nokni banta khatijak le.